Kardom kadokave aphanta nanglitum aphan Arleng channel ahin pen puthot ning kangsam akardom pajirlo. Pini lithot a-Karbi a-subject a-MCQ le isi hini chelang ponthulonang. Lapen nanglitum neli channel subscribe ik-e lang pulote subscribe iktha, video abang ta aning dok pulote like, comment lapen share ta pi iktha. Tangte paderdepin pen MCQ abang le pangchenglonang. Lamjir pen hirjir angbong kacheprek kopilo? A. Lamjir ke dinglen, hirjir ke thihek. B. Ate-ot pen kehir, ate-ot pen kali. C. Hirjir ke hirbang alamthe, lamjir ke kali. D. Hirjir alamthe ke sungkrung, lamjir ke joike. Answer C. Hirjir ke hirbang alamthe, lamjir ke kali. Rukasen lapen Adam Asar akitap komat alamet pusi ketoklo? A. Samsing Hanse, B. Lunse Timung, C. Bidorsing Rongpi, D. Bonglong Terang. Answer D. Bonglong Terang. Da Mikir pu akitap komatsi ketoklo? A. W. R. Houghton, B. Charles Yale, C. Sardoka Perinke, D. Doctor Phukan Chandra Phangcho. Answer B. Charles Yale. Karbi angbong Assam Sahitya Sabha alongdun meiphu arpu kelongdun cheng komatlo? A. Samsing Hanse, B. Professor Rongbong Terang, C. Longkam Teron, D. Dhaniram Rongpi. Answer C. Longkam Teron. Lammet Kuru Bonglong Terang amahang kethek adim konatlo? A. Diphu, B. Dillai, C. Bokajan, D. Rongplimplam. Answer B. Dillai. Lamseng along kedo alamthe tin aphan dash si pu. A. Lam, B. Lam akrong, C. Lam aro, D. Sai. Answer B. Lam akrong. Karbi akhei Indo-Burma adet pen vangbom pen komat alongri si Karbi Recho Rong keseng chenglo? A. Borpung, B. Socheng alongri, C. Tisso alongjon, D. Rongpangbong. Answer B. Socheng alongri. Semsonsing Ingti School Inspector asai keklem cheng aningkan komantulo? A. 1934, B. 1942, C. 1937, D. 1933. Answer A. 1934. Bonglong Terang ketok kepaklang Ser Hongthom puke dash aphansi kipudam. A. Ser Rup Silbhor, B. Jambili Athong Bongkrok Sakhi, C. Chinthong Ronghang Moja, D. Rongkhang Amri Chinthong. Answer D. Rongkhang Amri Chinthong. Lunse Timung ketok akitap Karbi Aron Ajutang along kopi aphuthak si kenangsot kejongdam? A. Pirthe keplang, B. Karbi keplang, C. Bisar Kindar aron, D. Adam Asar aron. Answer C. Bisar Kindar aron. Karbi akhei aphan Karbi alam pen ketok cheng abangphu komatlo? W. R. Houghton, Thengkursing Ingti, Bonglong Terang, Semsonsing Ingti. Answer C. Bonglong Terang. Ronglin pu akitap komatsi ketok lapen kopi aphuthak si kejongdamlo? A. Lunse Timung Karbi keplang aphuthak, B. Bonglong Terang Karbi atum alam aphuthak, C. Samsing Hanse ha-imu alamo aphuthak, D. Bonglong Terang charhi charje aphuthak. Answer B. Bonglong Terang Karbi atum alam aphuthak. Bang Katharpo atum nongsim angru un, lunchot alutun alun, La athak alun along lunchot alutun pu kopi alutun aphansi kipudamlo? A. Rong keseng alun, B. Lokhi keplang alun, C. Kacharhe alun, D. Botor kekur alun. Answer A. Rong keseng alun. Karbi alam pen kitap ketokcheng abang komatlo? A. Semsonsing Ingti lapen W. R. Houghton, B. Charles Yall pen S. K. Chattopadhyay, C. Semsonsing Ingti lapen Bonglong Terang, D. Lunse Timung pen Longkam Teron. Answer B. Charles Yall pen S. K. Chattopadhyay. Karbi alam ke Indo-Burma apro pensi keman pu komatlo kaningje? A. Charles Yall, B. W. R. Houghton, C. G. K. Grierson, D. S. K. Chattopadhyay. Answer C. G. K. Grierson. Karbi alam kecheng angdeng ingdeng ko-an thakme? A. Ingdeng hini, B. Ingdeng kethom, C. Ingdeng phli, D. Ingdeng pho. Answer B. Ingdeng kethom. Karbi akhei hako pen pini arni an rong rup havar hapat bisar kindar chari chalon amen kopilo? A. Rukasen, B. Aron Ateng, C. Karbi Ovelir, D. Karbi Aron Ajutang. Answer D. Karbi Aron Ajutang. Lammet Kuru Bonglong Terang ko-an aningkan si sangtet kacho-endamlo? A. 2001, B. 2002, C. 2003, D. 2004. Answer A. 2001. Karbi Aron Ateng akitap konatsi ketok? A. Bonglong Terang, B. Bamonpo, C. Semsonsing Ingti, D. Bonglong Terang. Answer A. Bonglong Terang. Adam Asar akitap komatsi lapen ko-an aningkan si ketok? A. Lunse Timung, 1959, B. Barilong Terang, 1948, C. Bidorsing Rongpi, 1975, D. Bonglong Terang, 1936. Answer D. Bonglong Terang, 1936. Chorolo nanglitum aphan neli video kejut an nangkelangdun ikpon. Tangte mo puthot a-video along le chetong ikthu lonang. Dome thakme.